Bersyukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya, sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi, dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pengajian kitab kita Al-Mawa'idul Usfuriyah. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin. Hadis yang ke-21. Dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, bahwasanya ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man adkhala ala qalbi akhihil muslimi farahan wa surura fi darid dunya, khalaqallahu ta'ala min dzalika malakan yadfa'u anhul afati, fa idza kana yaumul qiyamati jaa ma'ahu qarina, fa idza marra bihi haulun yafza'uhu, qala la takhaf, fayaqulu man anta, fayaqulu anal farahu was sururul ladzi adkhaltahu ala akhikal muslimi fi darid dunya." Artinya, barang siapa yang menggembirakan dan menyenangkan hati sesama muslim di dunia, Allah Azza wa Jalla akan menciptakan dari kegembiraan dan kesenangan itu seorang malaikat yang dapat menolak berbagai bencana darinya. Apabila datang hari kiamat, datang seorang teman bersama orang itu, dan jika ia merasa takut oleh sesuatu yang mengerikan, teman itu berkata, "Janganlah takut." Ketika ditanyakan kepadanya, "Siapakah engkau?" Teman itu akan menjawab, "Aku adalah kegembiraan dan kesenangan yang engkau masukkan ke dalam hati saudara engkau yang muslim di dunia." Di sebuah hadis yang diriwayatkan dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, bahwasanya orang yang memasukkan kegembiraan dan kesenangan di dalam hati seorang muslim, maka Allah akan menciptakan seorang malaikat, yang mana malaikat ini menjaganya dari berbagai macam bencana. Dan nanti apabila di negeri akhirat, maka orang yang memasukkan kegembiraan di dalam hati seorang muslim tadi mendapatkan seorang teman. Dan teman ini, apabila inya merasa takut, teman ini berkata, "Janganlah engkau takut." Artinya, orangnya ini, temannya ini memberikan semangat dan memberikan agar jangan takutan pada hari yang mengerikan tersebut. Lalu orang nang memasukkan kegembiraan dalam hati orang beriman tadi bertanya dan batakun, "Siapa sebenarnya engkau ini?" Nah, lalu dijawab oleh si temannya tadi, dia mengatakan, "Akulah sebagai wujud daripada kesenangan yang engkau masukkan ke dalam hati seorang muslim sewaktu engkau di dunia." Memasukkan kesenangan dan kegembiraan di hati orang muslim. Itu handaknya kita selalu ada niat di dalam hati kita untuk menggembirakan orang lain. Jangan ada niatan untuk mencelakai orang lain, untuk mengecewakan orang lain, dan sebagainya. Tanamkan bahwa kita ingin membuat hati orang bahagia. Seorang suami maka handaknya menanamkan dalam hatinya untuk menggembirakan istrinya. Seorang istri maka handaknya juga menanamkan di dalam hatinya untuk menggembirakan suaminya. Seorang anak maka handaknya juga menanamkan kegembiraan di dalam hatinya untuk menggembirakan orang tuanya. Orang tua handaknya juga menanamkan dalam hatinya untuk menggembirakan kepada anaknya. Seorang tetangga handaknya juga menanamkan di dalam hatinya untuk menggembirakan tetangganya. Begitu juga tetangga yang sebelahnya. Nah, setiap pribadi kita, kita tanamkan dalam hati kita agar orang lain itu bisa kita buat senang dan bahagia. Di rumah tangga aja gan dahulu nang kaya ini nah. Ada menanamkan untuk membuat orang lain senang, membuat orang lain bahagia, nyaman nang di dalam rumah tangga nintu. Iya tadi nang laki, ya kah? Menanamakan di dalam hati bahwa handak membuat istrinya gembira, istrinya bahagia. Nah, kaya apa caranya? Lalu si suami ini, si laki ini begawi, tahu lapah apa segala macam, niat untuk napa tuh? Menggembirakan hati bini. Nang bini pulang tuh melayani laki, niatnya untuk sakira laki ini gembira, sekira senang. Nyaman kada nang kaya ini? Nyaman di dalam rumah tangga tuh, masih di dalam rumah tangga aja hanyar. Balum lagi nang di kampung, balum lagi nang di dalam, apa namanya, di dalam negeri kita seberataan tuh mau nang kaya ini. Damai am dunia ini. Kadada am perang antara Palestina lawan Israel. Mun sama-sama handak memasukakan kegembiraan kepada orang lain, terkhusus kepada orang muslim. Nang laki itu begawi niat untuk menggembirakan anak, untuk menggembirakan bini, untuk menggembirakan keluarga. Nah, maka kaina bila inya meninggal dunia, maka nang dimasukakan kegembiraan tadi tuh yang pertama dahulu diciptakan oleh Allah seorang malaikat. Nang malaikat ini inya menjaga dan menolak dari berbagai macam bencana. Nah, jadi orang ini kada taha kapuhunan tah. Orang ini kada taha dapat bala dan bencana tuh, insya Allah selamat. Tulak begawi, naik kendaraan, niat handak menggembirakan anak bini keluarga, insya Allah selamat di jalan nintu. Insya Allah motornya tuh kada mogok, insya Allah motornya kada tetabrak. Napa? Niatnya untuk menggembirakan anak bini. Maka tadi diciptakan malaikat. Nang malaikat ini menjaga dan menolak dari berbagai macam bencana. Ini mun kita handak aman dari berbagai macam bencana, tah, dari berbagai macam, apa namanya, bala dan musibah, tah, nah, maka niatkan dalam hati kita untuk memberikan kegembiraan di dalam hati orang lain, orang muslim khususnya. Kaya apa kah caranya agar orang tuh gembira, agar orang tuh senang? Kada kawa misalnya memberi duit, takurihing barang. Ya lah. Betamuan tuh takurihing, nah, seikung takurihing, seikung gembira, seikung gembira, iya am sudah idkhalus surur am ngarannya, memasukkan kegembiraan am ngarannya. Apalagi sambil memberi duit misalnya, nah, tuh tambah lagi nintu. Tambah memberikan kegembiraan lagi nintu. Di masing-masing kita tuh handaknya untuk memasukakan kegembiraan di hati orang lain. Jangan sebaliknya. Sakira orang tu muar, nah tu jangan minta. Kadang rancak terjadi di apa tuh, betetangga tuh, biasanya betetangga. Nah, bisa-bisanya tuh handak mencari panyarik urang aja. Ya kah? Nah, apakah kadang dibuang pir ka higa dibuang, sakira tetangga nih sangit. Ada aja ulahan sakira tetangga tuh sangit tuh, sakira sangit tuh. Nah, tuh macam-macam aja gawian. Nah, nang kaya ini kada bagus, artinya perhatian tuh. Jadi perhatian kita tuh handaknya napa? Sakira orang tuh bahagia, sakira orang tuh senang. Itu perhatian kita, jangan menjadikan orang tuh kecewa, jangan menjadikan orang tuh marah lawan kita, kada suka lawan kita. Nah, tuh jangan sampai demikian. Bah, mun sama-sama nang kaya ini sabarataan handak membahagiakan orang lain, di pasar tuh kadada nang manipunya. Ya lah. Di pasar tuh kadada manipunya. Kanapa? Karena handak membahagiakan orang lain. Ini napa? Handak bahagia saurang aja. Kada tahu kebahagiaan orang lain. Handak bahagia saurang aja. Nang kaya bajualan tuh, handak bahagia saurang aja. Nang penting payu, nang penting baujung. Barangnya tuh baik kah kada kah, tasarah inya aja lagi, tiwas inya nukari. Itu kada handak mamasukakan kebahagiaan di hati orang lain. Mun misalnya tuh handak mamasukakan kebahagiaan di hati orang lain, nah padahakan barangnya tuh bujur-bujur. Ni nah, nang kaya ini aibnya nang ini. Ini ada rusak pang sedikit di sini nah. Mun handak manukari jua, ayu ai tasarah ai, ini sudah kupadahkan nang ini. Nah, jangan disimpani, jangan badiam. Lalu kaina pas orang manukari, harau rasa tapakalah. Berarti kan mamasukakan apa ngarannya? Mamasukakan ketidaknyamanan di dalam hati orang lain. Maka kita tadi disuruh untuk membuat orang tuh bahagia, senang. Nah, jadi badagang tuh, selain mendapat untung, niatakan untuk membantu orang lain dan membahagiakan orang lain. Caranya kaya apa? Nah, caranya ya tadi, mun handak dilabihi kah sedikit tuh, ditawari, nah, aku menawari sedikit. Nah, suka jua nang manukari nintu. Berarti tuh sudah masuk idkhalus surur. Imbah tu pulang nang manukari ni, angsurannya 1000, 2000, arah aku bariakan aja, ambil aja situ kada papa. Nah, sama jua pulang, nang manukari memberikan idkhalus surur, nang menjual idkhalus surur jua, mamasukakan kegembiraan jua. Nah, mun sama-sama gembira nang kaya ini, senang hati tuh, dapat untung senang, nang dapat barang ini pun jua senang jua. Tuh dari segi bajual beli, macam-macam ai lagi tadi tuh. Pokoknya dalam interaksi kita lawan manusia, lawan orang lain, jangan ada handak mengecewakan orang lain. Mun ada niatan handak menggembirakan nini, oh, maulah manguyai orang lain. Kada hakun. Intinya di sini aja. Bilanya kita niat untuk menggembirakan orang lain, maka kada hakun untuk manguyai, membuka aib orang lain tadi. Kenapa? Karena bila dibuka aibnya, inya tahu pastinya kecewa, pastinya kada senang. Nah, maka kada handak inya membuka aib orang tadi, kada handak inya menyambati orang tadi. Kaya itu jua pulang tuh mun idkhalus surur tuh, handak membahagiakan orang lain, hakun lah maambil ampun inya. Nah, kada hakun. Kenapa? Karena mun diambil ampun inya, pastinya sangit, pastinya kecewa, pastinya kada suka. Nah, maka kada wani maambil ampun orang nintu. Bah, intinya di sini aja nah, bilanya mau tuh handak menggembirakan orang lain, insya Allah perbuatan tuh baik seberataan jadinya lawan orang lain tuh kadada nang kada baiknya. Itu kalau kita tanamakan untuk memasukkan kegembiraan di hati orang lain. Pahalanya ganal. Ya kan? Diciptakan tuh malaikat nang menjaga daripada menolak bala. Imbah tu pulang kena di hari kiamat tuh, pas dalam keadaan huru-hara kiamat, ada nang mangawani. Ujarnya, "Jangan takutan, santai aja kita." Ya kah? Nang datang tadi tuh menyambari lawan kita, apa tuh, memberikan kita jangan takutan, sekira jangan takutan tuh, jangan takutan ujarnya. "Ai, ikam ni siapa garang dahulu?" Ujar nang di dunia memasukkan kegembiraan ke dalam hati orang beriman muslim tadi tah. Ikam ni siapa? Nah, aku ni ujarnya adalah apa tuh, kegembiraan nang ikam masukkan dalam hati orang nang muslim tadi. Lalu Allah ciptakan seperti ini, aku menjadi kawan ikam. Ayo, mun kita banyak memasukkan kegembiraan di hati orang beriman, banyak baisi kawan kita. Kada pacang takutan lagi kita di hari kiamat. Maka huru-hara kiamat ninta, huru-hara akhirat ninta, orang masing-masing tuh takutan. Kanapa takutan? Karena marasa bersalah, karena marasa selamat jua kah aku kaina, masuk surga jua kah? Karena marasa banyak baisi salah tuh di akhir kiamat itu. Nah, lalu marasa huru-hara. Ka mana, ka sini, ka situ untuk mencari keselamatan tuh. Ya kah? Bukah sini, bukah sana, datangi nabi ini, datangi nabi itu. Samunyaan handak mencari selamat. Namun kita ada bakawan, ujarnya tenang aja, aku nang menjamin sudah. Ayo. Nyaman kada nang ini? Tenang kada? Nah, kita merasa senang, kita merasa bahagia. Itulah kebahagiaan yang waktu di dunia. Kita akan mendapatkan kebahagiaan karena di negeri akhirat, di saat orang bersusah payah, di saat orang huru-hara di negeri akhirat itu, kita merasa bahagia dan merasa senang karena dikawani dan dijamin kita oleh si kawan kita tadi. Nah, tinggal kita sesama muslim, sesama orang baiman, handaknya tuh memasukakan kegembiraan lawan hati orang lain. Jangan ada handak mengecewakan, handak membuat orang tuh sangit. Mun kita sama-sama maamalakan ya tadi tuh, nyaman hidup ini. Betatangga nyaman. Betangga tuh, dalam rumah tangga aja tuh nyaman tadi tuh. Betatangga pulang nyaman. Sakampung pulang nyaman. Sadesa, sakacamatan, amun sama-sama seberat nyaman kita hidup. Tapi mun sebaliknya, jangan dahulu di kampung, di rumah tangga aja kan teh. Mun sebaliknya, kada nyaman. Ya terjadi perang tadi itu, perang dunia teh. Mun saikung handak, kada handak, napa namanya, kada handak memasukkan kegembiraan di dalam hati orang lain gitu. Saikung kada handak, saikung kada handak, iya kada baakuran jadinya. Nang bini malayani tapaksa, menapasakan baju laki tapaksa, iya tuh baju laki tuh akhirnya kada beresih jadinya nang ditapasakan tuh. Napa? Karena tapaksa aja. Coba kan mun handak idkhalus surur, handak memasukkan kegembiraan tuh lawan hati nang laki. Bah, dengan senang hati, batatapas, kadada rasa beban. Kenapa? Handak menyenangakan hati laki. Bamasak-masak, kadada beban. Kenapa? Handak menggembirakan hati laki. Maulahkan teh, maulahkan kupi lawan laki, kadada beban. Kenapa? Karena handak menggembirakan hati laki. Ni mun rasa tapaksa tadi teh, ya lah. Mun rasa tapaksa, kada handak mamasukakan hati, kegembiraan hati lawan laki tadi. Nah, lalu maulahkan banyu tu rasa tapaksa. Iya tu nang akhirnya manjumput wadah gula tu ta wadah uyah jadinya. Kanapa? Karena tapaksa nintu. Bamasak-masak pulang rasa tapaksa, batatapas pulang. Iya tu bamasak-masak kada nyaman jadinya. Iya tu batapas-tapas tu kada barasih jadinya. Kanapa? Rasa tapaksa. Nah, nang laki pulang kaitu jua. Bari bini tu, sakira bini gembira tu, ayu ha saurang lapah bagawi kada papa, biar saurang kada baju hanyar, asal bini babaju hanyar. Oh, iya pulang dah. Ya kah? Biar saurang tu kada babaju hanyar, padahal saurang nang bagawi, tumbang tumbalik tu lapah bagawi. Tapi demi menggembirakan bini, menggembirakan anak, biar saurang kada babaju hanyar, asal anak bini babaju hanyar. Biar saurang kada bapakaian, asal anak bini nang bapakaian. Nah, kaitu kah? Mun sama-sama nang kaitu jua. Tapi mun sama-sama tadi kadada rasa mamasukakan kegembiraan dalam hati, napa tu hati nang lain, satu sama lain, kadada nang kaitu mamasukakan nang itu. Nang laki ni bagawi, Di rumah kada handak makan, kenapa? Makanan di rumah iwak karing aja, baik di warung ya makan, tasarah ja bini tu handak makan mandai kah, makan iwak karing kah, tasarah inya aja, nang penting aku makan nyaman dahulu. Nah, tu napa ngarannya? Kada handak mamasukakan kegembiraan tadi tuh. Bagawi pacang saurang aja, tahu bini bapakaian kah kada, tasarah inya aja. Nang penting inya necis dulu. Nah, ada kah lalakian nang kaya ini? Ada nang kaya ini. Bini tu bapakaian seadanya aja, bah, nang ngintu-ngintu pang dipakai. Bah, nang laki lah ham. Pakaian branded, branded ke jurang wahini, napa branded ni dah? Wah, bamirik-mirik tuh, nang larang-larang harganya. Nang bini seadanya aja pakaian. Karena ujarnya aku jua nang bagawinya. Wah, tuh kadada perasaan tuh untuk memasukkan kegembiraan dalam hati nang lain tadi tuh. Bah, mun sama-sama nang kaya ini nyaman. Kada salang apa tuh, kada salang disuruh lagi, nang bini sudah menyiapakan laki tuh kopi, sudah menyiapakan teh, kada salang disuruh lagi. Nang laki ni pulang tuh kada salang diminta oleh nang bini, abahnya baras habis, abahnya ai, abahnya ni nah iwak habis, iwak karing, kada salang bepadah kaitu lagi tuh. Nang laki tahu jua. Nah, sama-sama memasukkan kegembiraan tadi pang. Tuh nyamannya nang kaitu. Diriwayatkan dalam hadis yang lain dari Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan lafaz yang lain, "Idkhalus surur fi qalbi mu'minin khairun min ibadati sittina sanatan." Artinya sittina sanatan, sanatin di situ. Nah, tulisannya sanatin di situ. Jadi bacaannya sanatan menjadi tamyiz. Jadi sittina sanatan. Artinya memasukkan kegembiraan ke dalam hati seorang mukmin lebih baik daripada beribadah 60 tahun. Ayo, memasukakan kegembiraan dalam hati orang lain itu sama beribadah atau mengalahkan tadi itu lebih baik tuh beribadah selama 60 tahun. Nah, jadi amun beribadah jungkang ruat 60 tahun, bah, siapa nang kawa nang kaya ini? Kada kawa beribadah 60 tahun tuh. Kita apalagi kita manusia nih guring lah rancak, makan lah rancak, ka WC lah rancak. Banyak anunya kalo tuh, banyak kosongnya kalo tuh daripada ibadah tuh. Nah, dengan memasukkan kegembiraan lawan hati orang lain, ibadahnya nilainya ganal. Umur 40 aja, tapi di akhirat bernilai umur ratusan tahun. Kenapa? Karena amalannya memasukkan kegembiraan dalam hati orang lain. Bah, jar mun kaitu aku kada usah beribadah lagi. Ai, jangan jua sidin ai. Ya kah? Ini mantang-mantang nang kaya tahu nang kaya ini, bah, jar, baik ja aku kada usah sembahyang sunatan lagi dah. Kada usah sembahyang duhaan lagi sudah, kada sembahyang tahajudan lagi dah. Baik idkhalus surur aja tuh gawian. Ai, kada jua nang itu. Itu istilahnya apa ngarannya, tetap aja kita jalanakan. Ya kah? Karena napa tah? Karena kita kada tahu diteриmakah kada kah. Nah, itu aja anunya. Jakanya diterima tuh kita tahu bahwa sudah diterima. Nah, ikam memasukkan ke dalam hati orang lain tuh amal ikam tuh diterima. Nah, tuh ada jaminan nang kaya itu, ayuha lagi. Mun kada ada jaminan nang kaya ini, nah jangan sampai kita menganggap itu sudah diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tuh kita tuh amal ibadah tuh kenapa jadi kada ada kepastian diterima kadanya, agar kita cangkal beribadah. Kalau dosa, kenapa pasti dicatat? Agar kita jangan sampai berbuat dosa. Mun dosa pasti dicatat tah. Kadada pang dosamu ditolak, kadada. Nang ada tuh amal aja ditolak. Nah, kanapa jadi ditolak? Kanapa kadada kepastian bahwa amal kita diterima dan ditolak? Agar kita tuh jangan marasa banyak baisi amal. Agar kita itu jangan marasa amal kita tuh sudah diterima. Nah, sehingga bilanya marasa tuh amal tuh diterima sudah, lalu malas kena baamal tuh, kanapa sudah diterima jua sudah, apalagi aku mambuliki nang ini. Nah, jadi itu tuh hikmahnya. Jadi sama baibadah selama 60 tahun. Nah, jadi itu mamasukakan kegembiraan hati orang lain. Makanya apakah caranya, tasarah aja lagi kita. Ya kan, yang penting kita kada mengecewakan dan kada membuat orang lain tuh, apa namanya, merasa muar lawan kita. Karena gara-gara kita lalu orang muar. Nah, tuh jangan ada nang kayak itu. Handaknya gara-gara kita orang tuh senang, orang tuh bahagia. Nah, itu nang harus kita cari. Jangan, apa namanya, jangan keberadaan kita tuh membuat orang lain tuh muar. Nah, ya iya am nang ini. Han. Ini hati-hati nih lah. Jangan taya sandal hilang kayak nang ini. Nah, itu membuat orang kada nyaman nih. Jangan sampai kita nang kayak itu. Sekira orang tuh, nah, alhamdulillah si anu datang ya. Orang tuh merasa gembira, orang tuh merasa senang, orang tuh merasa bahagia. Kayak itu juga dalam rumah tangga tah. Bini ini menunggu-nunggu laki, nah, alhamdulillah lakiku datang sudah. Ditunggu-tunggu. Jangan sampai nang laki ini nih datang, nah, nami iya am dia, datang am si bapamamayan nini. Nah, iya ta. Nah, datang am sudah nang ini, kada kawa lagi baapa-apa nini. Nah, iya ta. Berarti itu kada memasukkan kegembiraan dalam hati orang lain. Artinya tuh keberadaan kita tuh membuat orang senang. Bahkan tuh bila kita kadada dicari-cari, nah, itu nang harusnya tuh kita lakuakan. Jangan sampai keberadaan kita tuh membuat orang ngalih. Lalu kita kadada, orang bersyukur, alhamdulillah untung kadada si ngintu. Jaka ada ngintu ngalih am kita nini. Nah, tuh jangan nang kayak itu. Jadi pikirakan nang kita pikirakan tuh sakira orang tuh bahagia kayak apakah. Mun sama-sama nang kayak ini tuh nyaman kita hidup. Itu kadada tapakalahinya, kadada, kenapa? Karena handak membahagiakan orang lain. Di pasar tuh kadada lagi nang batipu-tipuan, kadada lagi nang badusta-dustaan, samunyaannya handak menggembirakan orang lain. Di kampung tuh kadada nang bahilangannya. Kanapa? Karena kadada nang handak menyakiti orang lain, handak membahagiakan orang lain. Aman kada kampung nang ini? Nyaman. Tapi nang kada tahu nang ini pang, nah, inya nang kada bailmu nih pang, nang kada tahu ilmunya nang ini nah, nah itu pang nang membuat kacau jadinya. Jakanya tahu seberataan nang kayak ini tuh, insya Allah rami di kampung tuh, insya Allah nyaman di kampung tuh. Nah, makanya tuh rajin-rajin jua tuh nuntut ilmunya. Mun ilmunya kadada, ya kada tahu pang nang kayak ini. Nang maling, nang manyuntan tuh dasar kada panyambahyang jua orangnya. Ya. Nang maling, nang manyuntan tuh dasar kada ka majelis taklim jua orangnya. Nah, ini pang nang ngalihnya. Jakanya tahu ilmunya seberataan nang kayak ini nah. Insya Allah kita kada bahilangan, insya Allah kita aman damai, kadada nang manguyainya, kadada nang menyambatinya, segala macam aman. Kenapa? Karena niatnya seberataan handak membahagiakan orang lain. Nah, maka pulang memasukakan kegembiraan di hati orang beriman itu lebih baik daripada ibadah 60 tahun. Nah, nyamannya tuh baamal ibadah kada bangalih-ngalih. Mun nang sugih tuh, ya kan? Kada usah, kada banyak baibadah, kada, tapi pakai duit ibadahnya. Nah, orang datang minta dibari, gembira nang dibari nini, senang am sudah nih, 60 tahun am sudah. Walaupun sidin tuh kada tapi paibadah orangnya, tapi pambarian. Nah, tuh ada jua jalurnya nintu, ya kan? Baibadah lebih baik daripada 60 tahun tuh. Tapi pulang si sugih ini jangan jua mentang-mentang aku sugih aja, aku pakai duit aja, aku sambahyang. Nah, itu lain pulang tadi tuh. Ya kan? Ini kita nih maindaakan aja tuh nang si sugih nih, walaupun tuh inya, walaupun tuh kada si baibadah lagi tuh, tapi inya pakai duit, nah itu inya baibadah. Nah, itu alahan kita nang miskin nang ini. Mun kita nang miskin jungkang ruwat misalnya tuh, ya kan? Jungkang ruwat baibadah, masih tabaik nang sugih tadi jua tuh, nang mau membantu lawan orang lain, nang mau memasukakan kegembiraan dalam hati orang lain. Tapi cara-caranya baik pakai apa kah? Kada mesti jua pakai duit tarus tuh, ya kah? Oh, kada mesti jua pakai duit tarus. Nang sugih ya boleh jadi pakai duit. Munnya pakai duit aja, nang miskin pang kaya apa? Nah, barang aja tuh pokoknya kawa menggembirakan hati orang lain. Saling bantu membantui kah? Nah, tu sama jua tu idkhalus surur. Ya kah? Saikung bakawinan, nah, nang tetangga sebelah datang, sabarataan membawa lading, membawa cubik, membawa napa lagi tu orang bahari itu he. Ya kah? Nah, niatnya napa tu? Idkhalus surur aja, sakira menggembirakan orang nang baaruhan ini nah. Kada inya merasa ngalih tu baaruhan tu, kenapa kada ada nang membantuinya datang. Amun orang bahari tu, ya kah, saling tolong menolong nang kaya ini nih, saling bantu membantu nang kaya ini nih. Jangankan nang itu, maulah rumah aja tuh, bahatap, mahatapi rumah tu kada salang mangiau, napa ngarannya, kada salang mangiau bapasaruan dahulu, datangan sakampungan, datangan satetanggaan nintu. Oh, bahari ingat kah? Mun bahatap tuh, bahatap rumah, rumah hatapnya tuh hatap anu pang tuh, hatap napa ngarannya, hatap rumbia kah? Hatap rumbia tuh. Nah, babantuan aja tuh, badatang kada usah basasaruanan lagi. Tahu aja sabarataan di higa mahiga tuh, umpat aja manggani'i tuh. Coba kan wayah ini kadada lagi nang kaya ini, tingau tiring aja. Ya kan? Tahu ja tetangga nih kaya apa kah kasusahannya, ngalihnya tuh begagawian, ya tatap tingau tiring aja. Kada mau babantuan. Bah, urang bahuma aja tuh, batanam tuh kada salang mencari paupahan. Napa? Saikung datang, apa tuh? Saikung batanam, nang lain umpat batanam jua. Kaina pulang di pahumaan sini pulang, kaya bapat jurang tuh bagiliran kah? Baurunan kah ngarannya nintu? Nah, kada salang mencari upahan. Ini napa? Salang mencari upahan dahulu. Maka sidin ini bisa banar pulang tuh, bila parak tuntung kena. Upahannya dinaiki sidin. Kawan balum bahuma, balum apa, balum batanam lagi. Sidin parak tuntung sudah. Nang asalnya 70 diangkat sidin 100. Padahal dua burungan aja kita tinggal. Kada apa-apa sidin 100, 200 dua burungan ini. Nah, nang di sebelah kada mencari upahan, handak harga 75, kada hakun lagi. Kenapa? Haji Amat tuh 100 sudah mupahi. Ayo, kada mencekek lah ini, kada menyusahi lah ini, kada mengalihi lah nang ini. Hah? Mengalihi kalau minta. Sidin 50 burungan kali 100, 5 juta. Sidin maangkat harga 100 tadi, dua burungan aja 200 aja sidin. Ya lah. Nang badagang kaya itu jua pulang. Nang batukuan di sabalah tu sama batukuan. Hanyar sidin batukuan. Nah, nang di sebelah ni bahantak haraga. Walau kada bauntung, kada bahujung tu, biar aja dulu. Ni sakira napa? Sakira kada baungap nang di higa ini nah. Kaya itu kalo dah. Persaingan kada sehat gitu kalo dah. Lalu mangalihi lawan urang ini. Ini nah batoko sama nih, lawas sudah, langganan banyak. Di sini hanyar. Maka nang hanyar ini menyamai ha pulang. Kaya apa caranya sekira mati nang ini? Nah, turunakan sidin harganya, jual modal aja dulu. Urang datangan naik ke sini, di sini kada payu. Kanapa harganya talarang? Ayo, mun sawat sabubulan kada bauntung, kada payu. Mau kada mau, apa sih daripada tutup lagi tokonya. Nah, tu permainan nang kada baik, nang itu persaingan nang kada sehat, nang itu. Handaknya tu menyenangkan hati urang lain. Mun kada kawa jua tuh, ya sama-samakan lah harganya. Mun seorang sudah banyak untung tuh, lalu mahantak haraga. Sidin ni hanyar handak baungap tuh, handak batumbuh. Sudah di apa tuh namanya? Sudah dikatik anunya, latikannya tuh diambil. Kaya apa handak tumbuh inya. Mun saurang tuh diguyang-guyang dan kuat sudah. Ya kah? Sidin ni hanya balatik, nah, tumbuh. Mun ini mun tumbuh diguyang sedikit kan tarabah inya. Mun saurang ni sudah tumbuh, baakar sudah. Ya kah? Diguyang-guyang kan kada rubuh lagi. Nah, tu jangan sampai nang kaya itu. Bisa sama-sama tuh. Jadi handak memasukakan kegembiraan dalam hati orang lain. Nah, itu aja kan, kaina kita sambung pulang bahasa, mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disehatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat. Ala hadhihi niyah wa kulli niyatin salihah wa ala ma nawa bihi salafus salih wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma astur uyubana wa uyuba mu'allimina 'anna wa la tadhhab barakati ulumihim 'anna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.